pelan-pelan ya. Iya. Napas panjang. Pelan-pelan Nap. Nah ini rasanya biasa aja. Aduh, pegel banget ini mah. Pegel banget sih, Nap. Hah? Enggak, ini pegel banget. Oh iya. Kemarin mah ketahan, sekarang enggak. Ini pegel juga. Ini enggak. Biasanya menuju akhir pegel banget. Kapan? Ini nih. Oh iya. Udah berapa mili lagi? Oh karena dikebut ya? Ya Anda itu yang ngebutin.